Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ningaka cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi ditu nyampau diri ga cherita ke udah dikenatai ka aku taja petu channel aku ke baru tang ba dian inang channel ngagai ke baru datai tauka baru nyenguk ngagai channel aku uhh bisi seribu lebih iti semua cherita udah dikenatai ka aku ba dian inang channel au. Nyadi bala kita ke ba panggau pengingat iya ke empai kala nyenguk kin tau juga nyenguk mayuh ga cherita lama lama suba. Asai tau ga kena kita beperindang. Aaa ngambi bepadah meh bala kitai nya nang sigi selalu dipesan aku ngambi ke mayuh agi bala ke begelumu. Nyadi aku meda aaa ditu laban engka kemari ke nadai mayuh cherita kini nyau kurang bisi kurang orang ke datai nyenguk ruai. Tang taja pia aku tetap becherita. Yah. Pulai ngagai cherita kitai ke sekali tu peninga penatai aku. Ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 41. Nyadi tusun ke 40 cherita ngelambai deleka ke aku naka ngelambai mujur enda udah ngelaban munsuh ke munuh bala anak sida ke lebuh ka ngiga buah. Nyadi enti kitai berati ke utai ke nyadi ba endur tu ukai agi entu salah. Bala munsuh nya pia iya. Laban bala anak sida ngelambai tauka bala debai ngelambai tu empu. Laban iya ke ngasai kediri udah tuai, iya enda entu ka bejalai jauh tang meh Bungai Nuing majak ngasuh iya ngayau. Hari nya tadi iya nyengumbai bala pindah ngagai semak ngagai entara menua. Nyadi ba entara menua kenu ko nyamai enda bala nembiak ke sida ngelambai nya tadi bala nembiak anak sida iya. Ngabas buah ngagai entara ngagai menua orang ke sepiak. Laban sepiak nyin pemayuh, sepiak tu mayuh. Enda nemu sida tu. Angka rindu ke buah din mayuh agi kini, nya sida kin. Nyadi ba tu, kira salah bala anak sida iya nya ngambi buah kin nyadi orang ke ngempu menua ka datai kia meda utai nadai nyu beripa ke sida iya. Nyadi ba tu, amat salah sida iya tang sida tu nyu bunuh dia. Laban nya kena sigi munsuh. Sida tu ga sigi enda tau betemu kenu ko enda nemu tanah derumah redai penai sida tu betemu endang sigi belaban bepantap nadai utai kena pantap bebunuh bepalo betuko meh sida iya kenu ko sigi enggai nyadi betemu dua iti raban tu. Nyo leka kitai dulu ngelambai ke udah mujur. Ngelaban bala sida munsuh nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, orang ke dudi enda laban iya sigi maga, maga mati maga, pala maga pun udah debai. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida gandai ke ngerari kediri. Datai sida iya tu ba menua sida din kenu ko orang nya nyu bekenang ke munsuh ke besatup enggau sida iya. Lebuh maya ke ba rantau jalai. Nyadi sida NOC tak siko meh munsuh ke belaban enggau maga. Nyadi maga tu enda temu idup enggau mati pia ne ko. Sida semenua din iya ke tinggal nadai ngumbai maga nya mati laban maga tu enti iya siko tauka menua tiga iko ngelaban iya sigi enda entu alah laban orang. Nya meh raja sida ke menua nya. Kenu ko. Nyadi sida gandai meda sida nya tenda pechaya utai ke tusi laban sida gandai temeda deh. Nya sida gandai nyebut manah meh nya enti amat enda mati tang utai ke dipadah kami utai ke dipeda enda nusi utai ke enda dipeda. Pia deh ko gandai. Sida nadai sigi nitih ke munsuh ke rumah enda ka mekang laban maga nya. Pia deh ko sida iya utai ke berani tegal ke nya nadai entu nangi ke orang nya. Pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita da enti sida iya. Enti maga tu amat agi idup bisi iya pulai deh. Pia deh. Tang enti iya mati bekeni kitai nganti nadai meh datai. Pia deh ko bala sida gandai. Tang enti idup nya ke dipinta kitai ngambi ke bisi ngulu kitai dudi hari. Tang enti iya mati. Kitai tu nyu baka ke ngepun diri baru, nadai siko orang ke lebih ari nya ke tau dikarap kitai. Pia deh ko bala sida gandai sida sulung luyuh enggau chambai. Nyadi anti sida iya nyau lama sida nganti kenu ko dua hari tiga hari da enti nadai ga maga datai. Nyu lama selama nyu bisi menuju hari da enti nadai datai. Dia meh ati. Gandai sulung luyuh enggau chambai. Sigi enda entu bula jaku aku. Pama orang ke belaban ku inya dipeda mata lebuh maya ke ngerari kediri. Kitai tu enti enda lari dipelaba aku. Angka mih meh laban orang nya. Tak baka ke balat agi ari biau maga biau iya. Pia deh ko Gandai ti bekenang enggau bala sida sulung. Sida tu enda nyebut ngagai orang ke rumah ke agi laban orang udah enda pechaya. Nyadi meda lama nadai datai dia meh sida serumah ke tinggal kenu ko cherita lalu nuju sida Gandai baru. Gandai. Amat lama ga maga tu enda datai. Nama enda pengawa maga utai ke dikereja iya. Tang mati engka enda aku irau ke maga tu. Nyu begagai ke sida nya ke rari. Bala munsuh ke rari engka nyu sepi utai enda alah rari iya nyengagai nyadi orang nya empai ulih iya. Angka baka nya kini, pia deka sida iya ulih kita gandai uji ngabas nyekin ngiga maga tauka nyeru-nyeru ke iya. Pia deh ko bala sida ke tinggal nya nyadi gandai lalu nyaut aku. Enti iya ke 45 iko begulai enggau aku nikal kin. Minta ampun nama amat ku ngagai kita. Laban enti orang nya ulih laban 45 iko enda rari ke kami tu suba. Pia iko gandai. Nyadi utai ke dipeda mata amat pama orang ke belaban enggau maga nya. Aku irau ke maga tu udah mati laban orang nya. Pia diko enti ka ngabas iya ngulu ke kita kin ka aku. Tang aku sigi enggai dulu. Pia deko gandai. Aku pia makih. Pia deko sulung. Em. Anti utai empai dipeda. Angka ga aku tu ka enggau kita. Tang utai nya udah dipeda iya kitai 45 iko debai enda kin aku. Pia deko luyuh enggau chamai. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Nyu nadai ka mereti sida gandai sida sulung tu tadi. Hah. Mensa amat meh kita ke laki deh antu. Tak bangat ngenakut nya. Siku nadai kita tu murih maga. Peda kita maga rari pura gagai iya meh. Enda surut ngapa maga kita nya. Pia deh ko sida ke dia. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida serumah nya sigi ngumbai maga nya idup angka nya ngagai musuh. Laban utai ke temu sida chukup kering tegal mega nadai utai ulih munuh enti ukai antu. Pia deh ko nya nyadi meda baka nya enti kita takut awak ga nganti ngiga orang bukai ke ila debai. Pia deh ko bala sida ke serumah nya kenu ko nyadi maga tu sigi tuai rumah sida iya udah mati maga tu. Sigi amat udah mati tang meh bala nembiak iya ke dia. Iya kena enggau ngayau suba ke. Enda pechaya utai ke tusi sida gandai. Nyadi kenu ko maya nya laban ke enda puas ati lebih agi bini maga nya empu dini deh ka puas ati deh. Laki deh chukup kering chukup tegal utai ke dikarap ke sida semenua ukai sida serumah ukai serumah aja. Tau nadai mulai kediri dikumbai mati. Tusah amat ati bini iya. Nepang laki aku kita ngasuh nya mati. Kita nya 45 iko ngelaban iya enda meh mati. Pia deh ko. Bini tuai rumah maga nya kenu ko. Nyadi maya nya bini maga tu nyau enda liat ati ninga utai ke ditusi sida gandai nya. Laban dikira iya nyu baka ke nepang laki iya. Dia meh tadi ngemai anak iya au bisi anak maga tu suba. Nyadi nama anak maga ke nama Jubin agi mit nya. Kira iya bisi mendua belas taun penya meh umur. Enda nemu nama seduai tu. Engka sigi laun beranak. Laban maga tu sigi empai tuai deh. Enda nya laun beranak. Kenu ka. Nyadi iya lalu ngemai anak iya nya bejalai ngagai rumah ke bisi enda jauh ari sida nya dia. Kenu ko rumah lukai nyadi datai ba rumah lukai iya becherita madah ke sida ke serumah nya bai ngiga laki iya ke lama nadai pulai lebuh maya sida ke nguji ngiga buah ngagai entara menua. Bala kami serumah nyu ka lembau enda da bai laban bisi meda maga nya ke bepantap ngelaban munsuh. Pia deh ko nyadi sida ngumbai maga nya mati. Aku tu enda pechaya laban ketusi sida siko sama siko. Aku irau ke maga tu bisi meda bala munsuh ke bukai. Lalu ngagai munsuh ke rari nya. Nyadi kitai nemu enti sida ka ngambi buah engka entara menua agi jauh enda nya ngagai menua munsuh kin deh. Ari nya lama enda pulai ke nyengka ngagai udah datai derumah. Tang aku enggai meda nya kediri aja. Pia deka bini iya Chandu. Nyadi aku tu minta tulung bala kita ke ba rumah tu. Enti kita ka nitih ke laki aku nya kin laban enda temu bekeni ko gaya laki aku nya. Pia deh ko Chandu bejaku ngurang rumah lukai. Nyadi kenu ko orang rumah lukai nyaut. Apu. Betul penemu kita dek nya den. Endo. Pia deh ko sida ke dia. Endang patut betulung utai ke beketo deh. Manah penemu de nya. Tang kitai anang mimit enti ka ngabas kin. Laban kitai enda nemu pemayuh munsuh ke titih kia. Nyadi lebih agi enti nyudah datai ba menua munsuh. Nyadi ka baum enggau orang rumah bandang nya dulu. Enti orang rumah bandang nya ka kitai tiga buah rumah tu ke begulai ila. Au enda patut ga kitai tu bangat enda te tulung ke maga nya. Pia deh ko orang ke rumah lukai. Nyadi iya ke diatu au deh ne mulai ke nempu dulu mendo ngagai rumah kita kin ngemai ke engka bala kita ke ka padah manah meh. Iya ka enggau laban kami. Kira kira enda lama udah aku madah ngagai rumah bandang. Nyadi kami ngenatai empu ngagai rumah kita kia ila. Pia deh ko tuai rumah lukai bejako enggau bini maga ne. Kenu ko cherita. Nyadi seduai iya pulai bisi pengarap udah tu seduai menyanak nya. Nyadi Jubin kenu ko cherita enda nemu utai meh. Enda nyabak Jubin tu laban iya kena enda nemu apai ke idup enggau mati. Kenu ko. Nah nama udah nya tuai rumah lukai lalu ngiga tuai ngagai tuai rumah bandang. Betemu enggau tuai rumah bandang iya nusi utai ke dipadah ke bini maga tadi. Ninga nyebut nama maga ka magang orang nulung laban maga tu sigi temu kering tegal deh. Nadai utai ulih ngachau ulih munuh iya. Ari nya sida dia setuju maga sampal sida ke engka ke tau enggau ngayau. Semina tinggal bala ke baru beberangkat bujang ai ke sida ngemai laban temu tu enda sigi nganyuh seput nganyuh nyawa ti kitai kurang ba pengawa ke baka nya enda sigi dengah orang. Pia deh ko runding bala sida tu tadi nyadi ke engka sida ke enda sigi selalu enggau mindah ngelama tu debai sida bandang sida lukai. Nyadi enda lama sida lalu datai ba rumah maga dia. Tuai rumah maga nadai dia iya udah nitih ke munsuh suba dia udah mati. Nyadi datai sida dia kenu ko nyau tekenyit bala sida gandai sida sulung luyuh enggau chambai ke dia. Laban enti nitih ke utai depesan lukai tu suba ngasuh bini maga madah ngagai sida serumah. Penatai sida tu ka ngiga maga. Tang pemulai bini maga laban iya ke pedih ati meda sida tu enggai asuh ngiga suba, iya enda madah ke sida dia kenu ko. Nyu tekenyit meda bala ne ke mayuh datai. Nyadi sida tu nadai besedia ke utai nama-nama, orang nya datai dia nyau lemai. Nyadi maya sida ke datai nya meh bala sida gandai sulung luyuh enggau chambai lalu nunga sida kiya. Enda sida tu bangat jai deh kenu ko nunga kiya. Nya orang nya bejako madah, Ndai, nama kita enda nemu pia? Enda besedia? Nadai kami tu nemu utai ke dekaum kita deh, pia ku bala sida gandai. Nama aku bisi ngasuh bini maga ke madah suba deh. Ngasuh ngemai kita baum kitai. Enti kitai tu mayuh tu begulai enda patut enda tegiga ke maga enda tetulung ke iya enti nya benung bunuh enggau orang din. Pia deh ko bala orang ari rumah Lukai enggau rumah Bandang mayuh diri sida tu. Kenu ko. Nadai. Bini mega nadai nyebut kami utai baka nya semina iya madah diri ka bejalai suba. Enda nemu nama pengawa ka giga iya. Pia deh. Ooh. Kangau kitu magang kita serumah tu. Pia deh ko nyadi meda baka nya kenu ko dia lah sida gandai ngangau semua sida serumah ke bisi ke engka iya ke bisi. Nyadi datai dia nya baru orang ke ari rumah lukai bejako nyu ukai bini mega. Nyadi aku ngari kenu chandu tu bejako pia deh ko tuai rumah lukai ka penda engka iya malu madah. Laban pengawa tu berat, tang iya udah bisi bepadah ngagai kami kin. Nyadi aku udah bisi ga ngemai bala ari rumah tuai rumah bandang peda tu bala ari nya ari sida iya enggau bala aku dia. Bisi datai magang pia deko Lukai. Nyadi penatai kami kitu ke mayuh peda kita. Bisi pengawa ka dikereja aku tu ngari kenu chandu nya engka iya malu bejako. Iya bisi madah ngasuh kami tu ngiga. Laki iya meda ke lama nadai datai maya ke belaban enggau munsuh. Tepelaba ke angka iya ngagai munsuh datai ba menua munsuh din. Kitai ke nemu pemerani maga nadai ka ngerari kediri. Baik alah baik enda alah. Iya sigi majak kediri. Nyadi kitai nitih enda tau enda nulung enggai ke nya benung mekang bebunuh enggau orang mayuh. Pia deh ko. Lukai bejako kenu ko cherita. Oh ninga Lukai ke madah munyi nya nadai meh kami tu nemu deh. Meda bini maga te nadai nyebut sekali pia ku sida dia. Udah nya baru bini maga nyaut. Nyadi minta ampun ku ngagai kitai serumah tu. Aku sigi empai madah kita ka ngasuh kita tekenyit. Meda penatai bala ke udah dipadahka aku. Nyadi tu bala udah datai ditu mah aku ka nyebut laban ukai aku pedih ati ngagai kita laban suba udah ga aku ngemai ngasuh kita ngiga angka amat aruh kita enda berani ga enti nya nyau belaban enggau munsuh tauka ngagai enggau menua munsuh laban tubuh kena mayuh. Nyadi tu sida udah datai madah mah aku aaa ngasuh besaup minta tulung. Ngiga laki aku nya. Laban enda nemu nama pengawa iya ke ngelama nya nadai datai. Tang enti munsuh sigi siko aja. Enda patut ge enda tepulai kediri. Pia deko Chandu. Nyadi tu sida tu udah datai aaa minta kitai serumah ke ka meh. Iya ke mutus ati, ati ke kayang anang tau anang enggau. Laban nya endang sigi ngiga ngagai menua munsuh. Dep pelaba ke maga tu endang sigi ngagai datai di menua orang din, iya enda kala mantul. Sangga agi orang nya empai ambih. Pia deh ko Chanu. Nyadi kenu ko cherita ninga munyi nya nama kebuah enggai deh. Bala sida gandai, bala sida sulung, sida luyuh, chambai tu tadi lalu begulai enggau orang ke ari rumah lukai. Kenu ko enggau rumah bandang sida lalu ngiga nurun kin nya hari siti nang baka nurun ngayau nya meh sida tu. Laban enda sigi ngering ngiga maga laban maga suba sigi temu pantap enggau munsuh. Kenu ko nyadi pejalai sida ngagai entara menua ke umbas iya datai sida iya nya entu jauh meh ari emperan kenu langkau orang ke mayuh nya enta sida tu empai datai ba langkau nya. Kenu ko. Dia mesida te nyium but utai ga. Nyadi nyu semak agi dia mesida iya bisi meda lunyung nyu begemung aja ga. Huh salah utai tu. Pia deh ko bala sida Lukai. Nyadi kenu ko cherita Ganai Sulung Luyuh enggau Chambai enggai dulu. Laban ngira anti munsuh nya bisi mansang kitu sigi ngipa kitai. Orang enda sigi semampai besedia. Pia deh ko nya kebuah sida nyenggai dulu. Nyadi sida nya datai ba langkau endur ke ngembuah udah nya nyu semak nya meh dia sida ba meda but ne tadi. Endang dagih sida iya bangkai maga. Apu mati maga enti beketu deh. Tu bangkai siku aja tu ditu. Pia deh ko. Ati maga tu. Enda ni alah enti neh. Tu sigi pelaba ke bangkai maga peda pemesai tu. Nadai munsuh pelaba ku mesai tu deh. Pia deh ku sida. Nyadi sayau amat. Enti bini enggau anak maga nya enggau kenu ko. Ngelala iya duko maga tauka sangkuh maga. Tang meh dua iko nya enda enggau. Disangka sida enda sigi maga. Nyadi maya nya kenu ko meda maga nya ke kira mati sida tu lalu ka majak ke pejalai diri. Sida tu kenu ko cherita majak ke pejalai diri nuju niki bukit entara menua nya. Kita nemu bala sida ngelambai tu suba udah pindah ba emperan semak entara menua nya. Enti ari bukit turun bukit sepiak sigi enda jauh. Nyadi sida tu enda nemu munsuh ke udah bisi pindah semak nya. Sida endang baka selama berandau ragak deh. Nadai ngira. Laban nya dikira enti sigi menua Iban iya ke temu sida jauh ari entara menua nadai ka semak kia. Tang laban ngelambai tu nya meh. Enda ngetu dasuh Bungai Nuyang. Jai enda ga Bungai Nuyang kenu luang. Keran ngasuh ngayau belama. Nyadi sida tu ke nyau ngetu ba bukit entara menua ngaga langkau dia nganti ari ketawas hari siti endur sida ka nurun kediri kin. Pia deh ko. Nya. Nyadi sida endang baka selama nadai bepenti nadai nama sida iya kenu ko. Nyadi nama deh pagi hari sida lalu nurun ngalih ke. Bukit nya. Tinggi bukit nya pamai bukit sebut entara dik nurun nya aja nyuka setengah hari. Nurun bukit nya ari punjung sampai di kaki. Iya sigi ukai nurun belanda ko aku nya. Nurun bejalai baka sida ke bejalai mayuh tu. Laban endang sigi enda ngerumban. Nyadi sida iya nurun datai ba kaki bukit ari nya umbas iya. Kenu ko cherita. Dia meh sida nya tadi enda entu jauh lalu bemalam. Endang baka selama, sida nyumpit jelu endang sigi mayuh kapa pia ikan pia ba sebelah ai. Burung ni bekira enti deka makai. Sema jako. Te belit keris empulut tan kedai ba jari dipenyajak bisi mendua tiga iku inggap dia. Nya. Enti deka makai burung iya burung empulo nya. Nyadi sida tu tadi. Enda entu bepakai ke burung orang tu enti ukai nyengala sempidan nyengala burung ruai utai ke besai ke nya enda. Jelu nya mayuh kenu ko nyadi sida iya endang baka selama utai udah bulih sida lalu ngidup api nyukan meh orang ke nemu nyukan enda jauh baru udah nurun bukit bejalai mimit aja sida iya lalu ngidup api dia. Nyadi leka kitai sida tu ngidup api randau sida tu pan nyau besai bejaku sida iya nya. Nyadi sida iya laban utai ke ba kampung kayu ke semak nya nadai ditebang bala sida ngelamai suba. Nyadi rumah sigi enda dipeda laban agi depa magang utai nya kitai nemu. Ka berapa depa ari rumah deh enti kayu. Besai-besai enda deh tebang enda meh deh peda nya. Nyadi enti orang nya nyarih jako ba dia angka agi dinga tang masih enda nyarih laban utai tu enda agi dinga jako. Tang pangkong bendai sigi dinga ukai tawak ka aku tu bendai semak enggau sida nya. Nyadi bala munsuh tu tadi bala sida ke ngiga maga nadai bepenti bidup ke api berandau endang baka selama richah sida iya laban bala ke mayuh. Sekali meh kenu ko cherita lemai nya tak enda mukai-mukai Jubang tu ka enda Jubang tu nemu utai anak ngelambai nya. Iya ngabas bubu ke ari ulu rumah sida iya enda jauh. Neh sida ke sigi sama emperan dia. Iya tu tadi lalu ngabas bubu ke iya. Nyadi nya laban kena jauh iya enda ngemai orang bukai ngabas bubu nya. Nya kena iya main-main nya bubu nya. Ikan sema jako te nurun mani ngebuk deh bulih meh. Tang laban nya meh anak orang ke berani begitu iya ka ngereja utai enggau penemu iya empu. Taja pe Jubang tu ukai raja berani nadai tulung nama-nama Jubang tu. Tak tak apai nya empu meh ke nulung ti bisi penyalai bisi utai ke nyadi nya selalu mantu iya. Nyadi kenu ko cherita maya Jubang tu ke ngabas bubu dia meh ari nya rumah iya meh nya. Iya meda orang ke asap da asap orang ngidup api tak rembun-rembun. Apu sapa meh udah nya. Pia deh ko Jubang. Nama tak nadai kala nemu orang bukai bisi kitu. Tu tak bisi orang. Enda patut. Sapa kitai serumah ke bisi bejalai. Pia deh ko Jubang. Nyadi Jubang enda puas ati angka sida serumah bisi nunu babi dia. Enda patut selama tu tunu baik ke rumah enti bulih babi. Pia deh ko. Nya tak nunu enda jauh ari rumah. Jubang lalu bejalai ka meda orang nya tadi. Nyadi bejalai Jubang kin. Dinga iya orang tak ki rachuk nama richuh munyi nyawa. Ba chapuh-chapuh munyi nyawa enda nangi sida tu. Kati ka nangi sida enda nemu rumah sida ngelamai tu udah pindah semak kia. Nyadi macham utai ke disebut sida iya. Bisi men ninga menyebut nama maga bisi tang sida Jubang tu enda nemu utai ku sida nya maga nya ketemu iya. Nyadi kenu ko cherita subuk Jubang agi semak agi. Dia meh Jubang tu tadi kenu tepeda ke orang tang enda ngepan kena ngayau. Chukup utai ke kena gagung kena ni keterabai sigi bisi disandiah sebelah nya endur sida semak sida duduk sangkuh. Sida nya duku sigi nadai leka ari punggung ilang sida iya. Nyadi Jubang nemu salah utai tu. Ukai tu kami serumah. Pia deka ati Jubang. Iya perlu mulai kediri. Kenu ko. Pulai Jubang tu ke rumah tadi iya lalu geseh-geseh. Madah ngagai apai iya. Apai. Tak salah enggau utai dipeda aku ke ngabang bubu. Tak dipeda aku nya sigi orang ngayau. Mayuh amat nya dipeda aku. Bala orang nya. Nyadi kitai serumah tu enda tau enda besedia. Nama nya orang ka ngalah ke rumah kitai. Tang da pelaba ke nadai bukai pama dia. Jaku sida nyenda entu temu aku. Semina aku ninga utai ke sebut maga-maga. Nama utai ke maga ku sida nya. Pia deh ko Jubang bejaku enggau apai iya. Neh dini deh meda utai nya dangat. Pia deh ko apai iya. Neh enda nya enda jauh ari ulu pendai kitai tu emperan nya dia emperan pako. Pia deh ko. Jubang madah ke apai iya. Nyadi meda baka nya, Jubang lalu mesau ne nama tu nesau sida serumah iya. Ngasuh besedia depelaba ke utai dipeda Jubang nya enda bula. Pia deh ko. Nyadi ngelambai kenu ko cherita ngemai bala sida nya ngela belalai bala ke Iya ke enda entu dapat asuh iya belalai kira anang diau ba rumah nya. Laban munyi utai ke tusi Jubang, orang nya mayuh. Nyadi enti orang nya mayuh enti enda alah sekat sida iya ba tengah laman tentu orang niki ke rumah. Ulih nyadi rumah sida tunu orang nyadi bala ketuai endang sigi tembu laban orang. Ari nya kenu ko sida nya tadi delalai ke ngelambai magang-magang kenu ko lalai ke jauh. Nyadi ke engka bala sida iya ke. Tegal kering iya ke tau enggau pantap aja debai ngelambai ba rumah sida dia. Enda ga ngelambai tu ka nyerang sida nya kin. Iya nganti ba tengah laman dia. Amat kena utai ke ditusi Jubang pia tai iya sigi enda Jubang sigi enda bula. Kenu ko laba baka iya ke becherita ke anak ngelambung nya suba meh iya ke dibunuh. Maga suba. Baka nya meh. Enda apai nya ngumbai iya bula. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida udah besedia nganti hari ke malam. Nyadi danti sida iya malam nya semalam-malam munsuh nadai datai kenu. Kebuah munsuh tu nadai datai, munsuh enda nemu rumah sida nya bisi dia. Ari siti, munsuh nya ka mupuk baru bejalai ari endur nya laban dikira sida iya rumah sida ngelambai tu rumah munsuh kitai Iban endang sigi jauh deh. Enda sida nemu bala sida ngelambai tu udah pindah semak enggau entara menua. Nya pagi nya kenu ko udah sida iya ke nyu udah ngintu diri pagi dia meh sida iya mupuk bejalai. Endang baka ke ngelama tu meh sida iya bejalai endang kachuh kenu ko. Nyadi lebuh maya sida iya mansa endur Jubang ke ngetan bubu, dia sida bisi meda bubu, tampun bubu. Nyadi bubu nya dipeda tak baru udah diangkat ke orang laban ba pantai diangkat ke orang bubu tuang ge pantai ke bisi rawu iya ke dalam bubu nya ke tuang dia peda sida baru udah diangkat ke orang. Ari nya kenu ku cherita apu. Pia deh ko bala sida nya. Bala sida lukai tu. Salah tu. Udah bisi orang tu kitu ngaba da deh bubu tu baru udah dabas orang tu. Deh pelaba ke kemari tu bubu tu pia. Pia deh ko lukai. Enti bakai pagi tu tentu agi bisi ditu. Tu udah pulai orang tu. Tang berani amat geh jalai kitu ngenyauh nya. Pia deh ko lukai. Nyadi engka tu ukai bubu aja. Enda patut orang tu bubu aja ketegal bubu siti nya ka ngenatai ngembu kitu. Tentu sida tu bisi mayuh. Nyadi kitai anang entu ragak udah tu. Pia deh ko lukai. Nyadi taja sida nyebut enda ragak. Iya bala ngemayuh nya ragak meh. Nyadi hari nya udah tawas. Sida tu tadi agi ragak. Nyadi lukai sigi madah ke anang ragak. Dia meh bala sida ngelambai ke derumah. Kenu ko cherita, endang udah ninga nyawa sida nya ke mayuh. Nyadi bala orang ke indu, orang ke tuai, nembiak endang udah delalai ke sida magang tadi. Nyadi bala sida ngelambai lalu bejako ngelambai. Nyah. Nya iya. Pia deh ko ngelambai. Nya sida iya datai. Amat utai ko Jubang tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Jubang maya nya pen enggau enggau beripa dia. Iya udah tuai udah 20 taun. Udah tau enda enggau pantap ti mansang ngayau kediri anang enda ulih Jubang tu nyadi ketuai. Nyadi ngelambai tu laban iya ke taja pa udah tuai iya agi kering nyadi nibuh kira bala sida ngelambung sida subuh dia kenu ko laban udah sida nya tadi dipadah magang udah bela begulai dia sida tu tadi. Nyadi kenu ko cherita tak enda lama sida nya tak tekenyit meda utai tak bisi tampak. Nyadi sida merening kin agi jauh nya tadi. Nyadi bala sida ngelambai ke ngipa nya tadi. Kira enda entu jauh ari rumah. Tang enti sida ninjau ari nya ari endur sida ke diatu depeda rumah nya dia. Nya meh bala sida lukai nyau tekenyit. Apu pia deh ko lukai kita ragak amat tadi peda kita. Udah rumah orang. Nasib orang nya enda nemu kitai tu udah ditu pia deh ko lukai. Nyadi nya rumah orang peda kita nyin. Pia deh ko lukai. Nyadi kitai anang kalu nganjak semak nganti hari kemalam ditu kitai jenuh ditu. Pia deh ko lukai. Nyadi kenu ko cherita bala sida ngelambai udah meda. Tang bala sida ngelambai empai ka nyerang ka meda bekeni gaya sida ka mansang semak agi ke rumah ke enda. Nyadi kenu ko laban nya udah semak. Enda nyadang sida tu rumah orang kitai Iban udah bisi semak dia. Sida lalu nyurut kediri ba tisi babah ngelalai kediri empu dia kenu ko nya. Nyadi maya sida ke nyurut kediri dia meh bala sida ngelambai. Lalu angkat magang-magang. Nadai beleman laban ngelambai tu kenu ko. Laban ngelambai endang sigi meda endur sida ke nyurut kediri. Ngelambai palung kechit ngagai sida kin. Lalu manjung ngelambai. Pia deka ngelamai. Lalu nyanggir lalu manyung. Au nemu ga kita ngabas kami kitu. Pia deka manah nya. Ila besilih ga kitai ngabas pangan diri. Udah tu pia deka ngelamai. Ngelamai ke jaku munyi nya iya ke semak enggau iya engkechit tadi lalu udah meleka nya pala iya emba ke ngelamai. Uhh nyadi kenu ko sida ke bukai dia perlu nganyak ngelamai ke iya. Nyadi pia mega bala sida ngelambai lalu nganyak ke iya magang. Nyadi nyu betabu sida iya enda datai derumah. Betabu ba tengah laman. Sida tu pagi hari ke pantap enti laban sida enda nemu rumah sida ngelambai ke bisi semak dia. Ari nya sida ko jako enti iya betul amat ka malam pantap. Tang orang sigi udah ngipa. Nyadi sida pantap nyu pagi hari. Nyamai amat peda amat ni bagi munsuh ni bagi ukai deh. Nyo bendar sida pantap dia kenu ko laban ari ketawa terang amat dipeda. Tak naka ulih meh. Iya ke besatup enggau bala ukai nya bepupuh meh sida iya. Tang iya ke besatup enggau ngelambai nadai bepupuh laban ngelambai. Ngelambai tu endang segi laban tak pantap iya pemesit pantap ngelambai tu. Enti orang nya beterabai sama enggau terabai meh. Enda iya ngira laban ngelambai sigi enda beterabai. Pia mega enti tang ngelindung tubuh diri enggau terabai sida iya pama asai-asai ngelambai terabai sida enda entu ulih deh tet tet lantak enggau sangkuh nya entum enggau nya sekali bumus atai betubuh sida iya kenu ko. Tang enti disimbang ngena duko nya pun putus terabai. Ngelambai tu endang siku ari orang ke bangat tekal amat. Tulung Buai Nuing kati ku enda tegal. Kenu ko cherita nyadi maya nya agi benung balat amat sida tu pantap dia. Empai temu alah enggau menang deh laban sida munsuh enta deh mayuh amat. Tang taja pia mayuh amat ga munsuh udah mati laban ngelambai ke dulu. Jam kitai pen nyampau amat udah ninggal kitai neh. Nyadi kati ku enggau sida tu agi bepantap bala munsuh ke nguji ka ngiga sida ngelambai ngiga maga nya deh agi bepantap ba semak rumah sida ngelambai jam kitai pen. Nyu udah lebih nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 41 leka ke aku ditu. Tusun ke 42 dinga kitai baru maya ke bisi peluang meh aku enda bejanji ke diatu laban dalam dua hari ka datai tu aku engka nadai entu hari laban hari nya aku bisi udah madah hari enam enggau hari minggu aku engka enda ulih datai. Tang sehari tu enggau naka ulih aku becherita ke kita meda baka ai lagi. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.